Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dalam kesempatan ini saya mengajak dan mengingatkan diri saya sendiri, tuan-puan, bapak, ibu, saudara dan saudari, untuk kita saling mengingatkan atau saling berpesan dengan kebenaran yang bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah. Tuan-puan, bapak, ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam kesempatan kali ini kita akan membincangkan dalil salat wajib yang 5 waktu dalam As-Sunnah atau hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salat wajib itu telah ditetapkan waktunya. Adapun dalil waktu salat wajib yang 5 waktu adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Dalil Al-Quran untuk salat wajib yang 5 waktu telah kita bincangkan dalam video sebelumnya. Ada beberapa hadis yang dijadikan dalil asas untuk waktu-waktu salat wajib yang 5 waktu. Hadis yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Sesungguhnya Nabi SAW bersabda, Ammani Jibril alaihi salam indal bait marotain fasolal zuhra fil ula min huma hina kanal fai'u mitla syirok thumma solal asar hina kana kullu syain mitla dhilli thumma solal maghrib hina wajabati syams wa aftara shaim thumma solal isya hina ghaba syafaq thumma solal fajar hina barakal fajar wa harama ta'amu ala shaim wa solal marata thaniyah adh-dhuhr hina kana dhillu kulli syai'in mithlah li waqtil asr bil ams thumma solal asr hina kana dhillu kulli syai'in mithlaih thumma solal maghrib li waqtihil awal thumma solal isya al-akhir thumma solal isya al-akhirah hina dhahaba thuluthul lail thumma solal subah hina asfaratil ardu thumma altafata ilayya Jibril faqala ya Muhammad hada waqtul anbiya min qablik wa waqtu fima baina hadainil waqtain. Maksudnya Jibril alaihissalam telah menjadi imam salat bagiku di Baitullah dalam 2 kali. Jibril mendirikan salat zuhur pada kali yang pertama ketika ada panjang bayangan seperti tali terompah di atas punggung kaki. Kemudian Jibril mendirikan salat asar ketika ada panjang setiap sesuatu sama seperti bayangannya. Kemudian Jibril mendirikan salat maghrib ketika matahari terbenam dan orang yang saum berbuka. Kemudian Jibril mendirikan salat isya ketika syafaq, cahaya merah di ufuk barat, telah hilang. Kemudian Jibril mendirikan salat subuh ketika fajar terbit dan makan diharamkan atas orang yang saum. Dan Jibril mendirikan sholat zuhur untuk kali yang kedua ketika ada panjang bayangan setiap sesuatu sama seperti sesuatu tersebut, sama seperti waktu sholat asar yang kemarin. Kemudian Jibril mendirikan sholat asar ketika ada panjang bayangan setiap sesuatu adalah 2 kali panjang sesuatu tersebut. Kemudian Jibril mendirikan sholat maghrib pada waktu yang sama dengan waktu sholat maghrib yang pertama. Kemudian Jibril mendirikan sholat isya yang akhir ketika telah berlalu sepertiga malam. Kemudian Jibril mendirikan sholat subuh ketika warna langit bumi telah menguning. Kemudian Jibril berpaling kepadaku dan mengatakan, wahai Muhammad, ini adalah waktu-waktu sholat para nabi sebelum kamu, dan waktu-waktu sholat adalah mana-mana di antara kedua waktu ini. Hadis riwayat At-Tirmidzi nomor 149 dan hadis Abu Dawud nomor 393.
Hadis yang telah disebutkan adalah lafaz hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmidzi. At-Tirmidzi mengatakan bahwa hadis Ibnu Abbas ini adalah hadis hasan. Dalam hadis yang telah disebutkan, waktu-waktu sholat wajib 5 waktu adalah sebagai berikut. Waktu sholat zuhur adalah bermula ketika ada panjang bayangan seperti tali terompah di atas punggung kaki, sehingga ada panjang bayangan di setiap sesuatu sama seperti sesuatu tersebut. Waktu sholat asar adalah bermula ketika ada panjang setiap sesuatu sama seperti bayangannya, sehingga ada panjang bayangan setiap sesuatu adalah 2 kali panjang sesuatu tersebut. Waktu sholat maghrib adalah ketika matahari terbenam dan orang yang saum berbuka. Waktu sholat isya adalah bermula ketika syafaq, cahaya merah di ufuk barat, telah hilang sehingga sepertiga malam telah berlalu. Waktu sholat subuh adalah bermula ketika fajar terbit dan makan diharamkan atas orang yang saum sehingga warna langit bumi telah menguning. Hadis yang kedua adalah hadis yang diriwayatkan dari Sulaiman bin Buraidah radhiyallahu anhu dari bapaknya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguh seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah tentang waktu sholat. Lalu Rasulullah bersabda kepadanya, "Sholli ma'ana hadaini ya'nil yaumain." Falamma zalati syams amara Bilalan fa'adana thumma rahu fa'aqama az-zuhr. Thumma marahu fa'aqama al-asr. Wa syamsu murtafi'ah bayda nakiyah. Thumma marahu fa'aqama al-maghriba khina ghabati syams. Thumma marahu fa'aqama al-isya khina ghaba syafaq. Thumma marahu fa'aqama al-fajr khina tala al-fajr. Falamma kana al-yamu tsani amara fa'abrada bidzuhr fa'abrada biha fa'an amma ayubrida biha wa sholal asr wa syamsu murtafi'ah akharaha faqal ladzi kana wa sholal maghriba qabla yaghiba syafaq wa sholal isya ba'da madzhaba thuluthul lail wa sholal fajr fa asfara biha thumma qala aina sa'il an waqtis shalah. Faqala rajul ana ya Rasulullah. Qala waktu salatikum baina ma ra'aitum. Maksudnya, sholatlah kamu bersama kami selama 2 hari ini. Maka tatkala matahari telah tergelincir melewati garis meridian atau condong ke barat, Rasulullah SAW memberi amaran kepada Bilal radhiyallahu untuk mengumandangkan azan. Kemudian Rasulullah memberi amaran kepada Bilal untuk mengumandangkan iqamat. Lalu Rasulullah SAW mendirikan sholat zuhur. Kemudian Rasulullah SAW memberi amaran kepada Bilal. Lalu Rasulullah SAW mendirikan sholat asar dan matahari meninggi putih bersih. Kemudian Rasulullah memberi amaran kepada Bilal. Lalu Rasulullah SAW mendirikan sholat maghrib ketika matahari terbenam. Kemudian Rasulullah SAW memberi amaran kepada Bilal. Lalu Rasulullah SAW mendirikan sholat isya ketika syafaq telah hilang. Kemudian Rasulullah memberi amaran kepada Bilal. Lalu Rasulullah mendirikan sholat subuh ketika fajar terbit. Tatkala pada hari yang kedua Rasulullah memberi amaran kepada Bilal. Kemudian Rasulullah melambatkan sholat zuhur sehingga haba atau panas yang melampau telah berlalu. Rasulullah berbuat demikian dan membenarkan sholat zuhur ditangguhkan sehingga haba yang melampau telah berlalu. Dan Rasulullah mendirikan sholat asar ketika matahari meninggi. Dan Rasulullah mengakhirkan sholat asar lewat dari waktu sholat asar yang kemarin. Dan Rasulullah mendirikan sholat maghrib sebelum syafaq hilang. Dan Rasulullah mendirikan sholat isya setelah berlalu sepertiga malam. Dan Rasulullah mendirikan sholat subuh dan warna langit bumi sudah mulai kuning. Kemudian Rasulullah bersabda, di mana orang yang bertanya tentang waktu sholat? Lalu seorang laki-laki menjawab, saya wahai Rasulullah. Rasulullah bersabda, waktu sholat kamu adalah di antara waktu-waktu yang telah kamu lihat. Hadis riwayat Muslim nomor 613. Dalam hadis yang telah disebutkan waktu-waktu salat wajib yang 5 waktu adalah waktu salat zuhur adalah bermula tatkala matahari telah tergelincir melewati garis meridian atau condong ke barat sehingga haba atau panas melampau telah berlalu. Waktu salat asar adalah bermula ketika matahari meninggi putih bersih sehingga waktu sebelum matahari tenggelam. Waktu salat maghrib adalah ketika matahari terbenam sehingga waktu sebelum syafaq hilang. Waktu sholat isya adalah bermula ketika syafaq telah hilang sehingga waktu sepertiga malam telah berlalu. Waktu sholat subuh adalah bermula ketika fajar terbit sehingga warna langit bumi sudah mulai kuning. Hadis yang ketiga adalah hadis yang diriwayatkan
dari Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, dari bapaknya dari Rasulullah SAW. Sungguhnya telah datang seorang laki-laki yang bertanya kepada Rasulullah mengenai waktu-waktu sholat. Rasulullah tidak menjawabnya sesuatu pun. Bapaknya Abu Musa mengatakan, Faqamal fajr hina syaqqal fajr wan nasu la yakadu ya'rifu ba'duhum ba'dha. Thumma marahu faqama bidzuhr hina zalati syams. Wal qail yaqul qad intasafan nahar wa huwa kana alamu minhum. Thumma marahu faqamal bil asr wasyamsu murtafi'ah. Thumma marahu faqamal bil maghrib hina waqa'ati syams. Thumma marahu faqamal isya hina ghaba syafaq. Thumma kharal fajr min al-ghad hatta sarafa minha. Wal qail yaqul qad tala'atil syams aw kadat. Thumma kharal duhar hatta kana qariban min watil asr bil ams. Thumma kharal asr hatta sarafa minha. Wal qail yaqul qad marrati syams. Thumma kharal maghriba hatta kana inda sukuti syafaq. Thumma kharal isya hatta kana thuluthul lail awal. Thumma asbaha pada asail faqal al waktu baina hadain. Maksudnya, lalu Rasulullah SAW mendirikan sholat subuh ketika fajar terbit dan orang-orang hampir tidak mengenal sebagian mereka dengan sebagian lainnya karena gelap. Kemudian Rasulullah SAW memberi amaran kepada manusia untuk iqamat. Lalu Rasulullah SAW mendirikan sholat zuhur ketika matahari tergelincir. Dan seseorang mengatakan, sungguhnya tengah hari sudah berlalu dan dia merupakan orang yang paling mengetahui di antara mereka. Kemudian Rasulullah memberi amaran kepada manusia. Lalu Rasulullah mendirikan sholat asar dan matahari telah meninggi. Kemudian Rasulullah memberikan amaran kepada manusia. Lalu Rasulullah mendirikan sholat maghrib ketika matahari telah terbenam. Kemudian Rasulullah SAW memberi amaran kepada manusia. Lalu Rasulullah SAW mendirikan sholat isya ketika syafaq telah hilang. Kemudian Rasulullah SAW mengakhirkan sholat subuh pagi hari sehingga Rasulullah SAW selesai dari sholat. Dan seseorang mengatakan sungguhnya matahari telah terbit atau hampir terbit. Kemudian Rasulullah mengakhirkan waktu sholat zuhur sehingga mendekati waktu sholat asar yang kemarin. Kemudian Rasulullah mengakhirkan waktu sholat asar sehingga Rasulullah selesai dari sholat. Dan Rasulullah mengatakan sungguhnya matahari telah memerah. Kemudian Rasulullah mengakhirkan waktu sholat maghrib sehingga waktu hilangnya syafaq. Kemudian Rasulullah mengakhirkan waktu sholat isya sehingga waktu sepertiga malam yang pertama. Kemudian pada pagi hari Rasulullah memanggil orang yang bertanya tersebut dan bersabda, waktu sholat adalah mana-mana waktu yang terdapat di antara kedua-dua waktu ini. Hadis riwayat Muslim nomor 614. Dalam hadis yang telah disebutkan, waktu-waktu sholat wajib yang 5 waktu adalah sebagai berikut. Waktu sholat subuh adalah bermula ketika fajar terbit sehingga matahari terbit atau hampir terbit. Waktu sholat zuhur adalah bermula tatkala matahari telah tergelincir sehingga mendekati waktu sholat asar. Waktu sholat asar adalah bermula ketika matahari meninggi sehingga matahari berwarna merah. Waktu sholat maghrib adalah ketika matahari terbenam sehingga waktu syafaq hilang. Waktu sholat isya adalah bermula ketika syafaq telah hilang sehingga waktu sepertiga malam pertama. Tuan-puan, bapak, ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita telah sampai di akhir tausiah atau mudzakarah pada kesempatan ini. Sebagai penutup, Jibril telah mengajarkan tata cara dan waktu-waktu sholat wajib yang 5 waktu kepada Rasulullah SAW dengan menjadi imam sholat di Baitullah dalam 2 hari berturut-turut. Begitu pula Rasulullah SAW mengajarkan tata cara sholat dan waktu-waktu sholat wajib yang 5 kepada para sahabat dengan menjadi imam sholat 2 hari berturut-turut. Waktu sholat subuh adalah bermula ketika fajar terbit sehingga matahari terbit atau hampir terbit. Waktu sholat zuhur adalah bermula tatkala matahari telah tergelincir sehingga mendekati waktu sholat asar. Waktu sholat asar adalah bermula ketika ada panjang setiap sesuatu sama seperti bayangannya sehingga waktu sebelum matahari terbenam. Waktu sholat maghrib adalah ketika matahari terbenam sehingga waktu syafaq hilang. Waktu sholat isya adalah bermula ketika syafaq telah hilang sehingga waktu sepertiga malam pertama. Terima kasih telah menonton video ini. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dalam berbuat kebaikan.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.